Haimena ze ibe tingchua zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ’ndi keu zie 18 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Luapa kechumbe Zeme Idols naikum tingkum kum 2024 kum ge tewchu dai gu de lei. Zai chibe ziegene chauchau gume aibe Zeme Idols ge ze kezau gai nei melamei meleina ne pehî benai peting nai mipui pi lu ze anui register tew dau di lei kachibe ze haimena ze chitau gai de lei. Zai aige register tew ra hangge free gene register de tew gu lei ze sa lei. Chibe ziegene anui hezieme mimi ge du heleu ge helungpatme leina ne aige register tew lu ze ningnui ze helit dau di lei kachibe ze chichang gai ze lamui lei. Zai aibe sam peichang gaibe peu ZMO, Zeme Music Organization gu Vice President Pihia Hungbe Neume ne sam ze peichang gai de lei. Indiaram kedei ge samramme ki dilangbe ki Supreme Court ge ze mina hang 34 judgeme pebâm hangge vacancy bambe ze chunane chibe vacancy bam leine ge tewpui lu de lei ze sa lei. Zai chirumak che Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui President Droupadi Murmu ne mina hangna du ze kapa dai lu ze chige Supreme Court gu judge hangge kelang gai dai ra hangge permission ze pei gai de lei ze sa lei. Zai kedeirei gu benai Indiaram kedei gu mangkai makpe ramme kat-kat tew ze paulia gai ra de lei. Karnataka ge hemei mei ze landslide keube gene pekibaume mina hang mengeume lui hemei ne meichen di de lei ze cheu ze chige mina hangna pelane mina hang sename hemei meibe gene penui keringbe ze ga gai di de lei ze sa lei. Zai Mumbai Pune Expressway kachibe bam ge du tractor benai a bus kat-kat ze gibe gene mina hang mengeume penui keringbe ze ga gai di ze mina hang sename kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Oman kacheube gu kedei masjid Muslimme kakellumbe ki ge du firing tew ze gimi kappibe gene mina hang serukme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze chige mina hang serukme penui keringbe ga gai dibe ge Indiaram kedeime du chige lamui lei ze sa lei. Zai Israelme ne Gaza gu school ge airstrike tewbe gene mina hang 57me penui keringbe ze ga gai di de lei ze cheu ze mina hang 73me kahezam de lei ze sa lei. Zai chige Israel kedeime ne Gaza Hamas ge ze zie 15 lungki ge luchum sing ze airstrike tew gai de lei ze sa lei. Zai chige mina kekieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedeime nai Hamas kedeime peting ketibe gene tesisia ze herei kandibe kahereibe ze saukeu mak ze kakeleube ze keleu ndua ze lamui re lei ze kacheu de lei. Paîkeu zie 15, 15 August mai dezaine helu tâtewme ramme tractor march pat ra hanggene chunage kedate chalamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che helu tâtewme ramme chunage peting ketiebe gene protest tew ze bamme kakge helu tâtewme ge pesuitew langbe peu ne sa ze aibe border latpe gap kai dezaine Delhi du ze rup gut gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Shambhu border ze lat mak ze bambe ziegene helu tâtewme ramme ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze gulak chalamui rei de lei. Zai chige Shambhu border du ze chuna re kechang du lat makbe ziegene Punjab benai Haryana High Courtme de du hezie sena chai kakat lungki ge lat ra hangge kau de lei. Kane leuse du helu tâtewme ramme chige protest tewbe takpi gai lu ze chibe Shambhu border kacheube du ze lat mak gu lei ze kacheu de lei. NEET UG 2024 paper leak patbe lam ge Bihar State gu capital Patna gene mina hangna du ze nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. CBIme ne zai chige Pankaj kacheube peu du ze nîm de lei ze cheu ze Pankaj kacheube peu ne naikum ge NEET UG 2024 paper leak patbe lam ge ze pe ba kedibe bam ra hangge num gai de lei ze sa lei. Zai CBIme ne aibe NEET UG 2024 paper leak patbe lam gene chuna re kechangbe pelane mina hang 12me du ze nîm lu de lei ze kacheu de lei. NEET UG counsellingme hangge collegeme leine du notice ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe counsellingme hangge collegeme leine du notice pei gaibe ze tarik 20 riâ kechangbe ge pelane seat gu detail ze online ge upload tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei MCCme lam gene. Indiaram kedei ge henam sipaime kielangbe bam Jammu and Kashmir ge Indiaram kedei gu sipaime peireige henam sipaime ne attack tewbibe gene mina hang mengeume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Rajasthanme mina hangna ze du search operation tewbe hi gene penai keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze mina hangkat zane tingnai mikpui kat chige pe gu duty tew gai lube chang dezaine chutti tat ze pe kilam tat ra kakau de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chige search operation tewbe hi pe kilam tat ra hangge hezie kat ne suagene pa keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Gujarat State ge chuna re kachangbe Chandipura virus ne mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai ndamai ge aibe Chandipura virus rarit lam ge Zeme mâ ngka pau lia gaibe lu ge mina kekime ne comment tew gai ze bam de lei. Ki aibe herarit ze ndaigumbe ne anui nchat ra lau dizai nane timhiebe tew gaibe gene aibe herarit ze la ku lei ze kacheu de lei. Zai chibe ziegene anui chi ra hangge liver flu gumbe pa ku zai suzen pum gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze kesi gu, nrui gu, tesi gu lei ze sa lei. Chibe ziegene aibe Chandipura virus rarit ze siaka kesangbe ziegene zai napoine tingkum kum kat gene kum kereu mengeu lungki ge bamme kau du ze attack ze tewkang ki lei ze sa lei. Chibe ziegene anui haimena nting mi ra de lei. Zai lam ke lam ge aibe Chandipura virus gu nggi ra hangge chuna re kachangbe du reheu ze teleu pat mak re lei ze sa lei. Mai ndi keu zie kereu ze se tingkum kum changna ze ngkai medai kedei mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.